contento, bo mes ta wak e opkomst di awe. San Nicolas atrobe ta sali y bin goza di un dushi evento di Island Fest. Nos a cuminsa e anochi cu Touch of Steel, cu a duna un tremendo ambiente pa nos turistanan, nos bishitantenan. Despues nos tabata tin Impact y manera bo ta scucha den background ala, dushi musica di Groove Masters. Nos ta hopi satisfecho, un evento bon hinca den otro. Nos ta tin un tremendo drone show tambe, dus nos ta hopi contento, hopi agradecido. Ya, bo sa, manera mi ta bisa, nos ta purba di mantene e concepto di Island Fest, pero nos ta purba cada biaha di ofrece algo diferente. E idea di soca a pop up riba nos, anto di a base di esey nos a forma anochi. Otro luna nos tin October, dus ta Halloween, dus nos ta pone nos creatividad na luga pa nos por pone algo nice atrobe. Bo sa mi ta kere e concepto en general, e variacion di bon musica, dushi cuminda, e espacio ta feel safe, mane bo ta wak suficiente espacio pa hendenan por sinta, goza di e cuminda. Dus mi ta kere e e pakete completo di arte tambe, dushi bebida, dus. Esei en general esei ta nos nos idea di Island Fest tambe no. E meta ta pa laga nos turistanan sinti kon nos ta biba, kon nos ta kome i bo por a wak durante anochi e turistanan a gosa di nos mini parada di karnaval, ta sosialisá ku nos hendenan. Dus nos ta hopi satisfecho pa ku e meta ku nos kier logra i pa promove San Nicolas komo tambe e Art District di Aruba. Dus hopi bon, nos ta hopi contento. Contento, hopi contento cu nos a trece algo nobo bek pa San Nicolas, pa lanta San Nicolas bek. Nos sa pa tin ki ambiente pariba bek y sigur cu si e vibe nan ta bon, nos tin Empaka toca awor ki camin kibra stage, awor ki nos rumannan di Groove Masters ta bezig awor ki dus totalmente ambiente. Si mi a gusta e cultura, tin cuminda, tin e brass band, hopi turista, tur e hendenan ta bisa mak mee nos cultura y esey ta sigui engrandece nos cultura pa mas hende sigui bin wak nos cultura y aporta. Sigur cu si nos tin hopi cos na caminda pa embark, nos keda pending, keda hopi pending, soon soon nos tin hopi chulo riba caminda pa kebra caya. Thank you. The band play good and Don't forget Impact Band, Impact Band too did a tremendous job. And yo, this event supposed to keep going on. Si mi no ta hera ta un bes pa luna, no? Correct. Okay, good. If it's one time in a month, yo, keep this rolling. It bring out all the people them that they don't see in a long time come around. You got food, food sale. Everybody go choose what they want to eat and so forth. But at the end of the day, it went good. I can't complain. Nos tin un par di cosnan buta den pipeline y e lo sali bon. Show, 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 show. Masters on the road and we going so far we look like we going compete.